Mu natongon o bastor dope parjulu sahali marsaur doh tita di parmingguon di bagas joron tuhat tama di bata tapara di maroha doh pikirata parjulu mata pasahat tangiang ngahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta siya bukwede na maropat ayat sada sa tutolo. Sai puji di Bapa di bana sirohani luhur totong dasar dirasa pinopana dia mahitawe memuji Mar hite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tod di purbadia na tumapalangit dot tanoon, amin. Ay na mangulu dohata ni debata jala margogo mangula, jala tumajom siyan sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi-rasa disirang hosa dohot toddi, akaring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai tugu-tugu jala rajai marohanami marhite-hite toddimi. Asaolo hami manangi hondot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalami baru jala lambadia rohanami. Sai urupi ma asalam marhaposa kami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupak kami hanguluan saliling nililing na. Amin. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu tasadarion ima sian pati patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosugut aka namar yang di guarna. Dia do lapatan nii odo. Ikut dihabiari rohatta debata. Jalaikon holong rohatta di ibana. Asaunak kita olo mamurai manang manolon-nolon. Manang marujar-rujaran narwa. Manang mengasi marhite guarni debata. Ai dinatar sosa do ditangiang do dipuji-pujian do sidohonon guarni debata. Ima sahatna atong rap mangidugu kumahita tu debata. Laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata. Saya pargugui mahami mangulahon nau parpati mi. Amin. Sude Asalo sao magami sa tingakon tu Jesus Tuhan mi dosa mi do pinorsana o hasitai ikot holong ni rohana tiupi. Tato potima dosata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hammi dahamatean ni pardosa. Mula manian parjahati tumadikod dalan na asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani ubahin upangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sudah dosa nami asa menguduh hami di bagasan asin ni roham. Saya pargugui mahami asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Musat piak kaduluk jalahumut tal karobean. Alayang ko parasi ni rohaku nasotupa musat siakko. Jalapadan ni hadamayokku nasotupa humordit. Ninna Jehovah siasiho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Tabi gema hatani debata turpu ni minggutta sadarion. Ima sian 2 Korin biddu 10 tolu ayat 5 1 10 tolu tajahama marsori-sorin. Ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan hapor siaw kamu. Sulikit tamuma dirimuna. Naso ditadahamu do dirimuna pabuanaung Yesus Kristus di bagasak kamu. Ai iya soi sadok naso tau do hamu. Alai martangiang dohami tu debata, asa unang diulahamu agia ahan narwa, dada sahami idaon na tau, naik kamu mangulaon na dinggan di pangido rohanami, nang pesongon na so tau hami idaon. Ailas dorhanami hamu mergogo nang pegale hami laosoddo tangyang nami naing gabi tugu rohamuna.
Opeak aliak kadongan, sailas marohamuna, sayolo mahamu patuguon jala apoan, sadama pikiran muna, raduti hamuma damai, asa didongani debata parholong roha, jala pardamai hamu. Rap mahita di ayat 10 tolu. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot parsawaran nito di porbadia mahamu saluhutna, ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jalan no piopsa. Amin. Tabi gema de puji-pujian sian lansia HKBP Mampang Prapatan.
ikon monago Jalmarupion sia Tuhan ta Yesus dapat Tuhan mado pangusui tupal di parade dewa tadino usudena di portibio Kristus pemalumu paisaroko Yesus parasano ikon monago Jalo pangurupion sia Tuhan ta Yesus dapat mado pangusui taha tidak kumaha porsiao tai songon nahina tidak kon nidong atas saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siato di perbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua torudung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun na debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tanon mangumi halak na mangulu do na mate au porsia to di perbadia jala adon sada huria na badia huria topan mengala Kristen akan na badia do dihatai nama do mulak mangulu so daging halak na mate do dihanguluan la sudah amin. Tabi gemai de puji-pujian sian Qur'a maha KBP Mampang diuduti dohot sian Maranata.
Tabige mati ting di huriatta diuduti mamusean non dohot kur sian seksilan sia HKBP Petojo. Shalom tuhita saluhutna. Tabegema tikting ni huriatta di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu. Guarni minggu te sadarion ima minggu walu dung sidung trinitatis hasitolu sadaon doho topik pandunganion dohot pangaramotion ni debata. Sian Seda Musa 20 walu ayat 10 sa 22. Kedua ahon pakobasion ni pandita fungsional. Sadarion minggu 30 Juli 2020 pandita fungsional AKBP Mampang Prapatan inang pandita Suryani Ida Sihite STH Marhobas di HKBP MT Haryono. Patuluhon Pelea Tujolo. Sadarion minggu 30 Juli 2020 naeng patu pautta do pelea tujolo bae tupak tu haporluan sekolah tinggi guru huria Bibelfro dohot diakones HKBP Papaton parmingguan variatif HKBP Mampang Prapatan. Sadarion minggu 30 Juli 2020 pukul 5 sore maringanan di gereja KBP Mampang Prapatan di Patupado parmingguan variatif pinangido asa retama hita ro dohot di parmingguan variativi. Kunjungan gerejani sadarion minggu 30 Juli 2020 rodo punguan sian seksi lansia HKBP Petojo jala patu begeon kor puji-pujian donasida di parmingguan pukul sia 30 dalam ibadah bahasa Batak sadarion na niuluhon ni inang pandita Linda RAN Boru Silaban STH. Duksipul parmingguan di Patupado acara Ramatama Lansia HKBP Mampang Prapatan dot Lansia HKBP Petojo di Gedung Serbaguna. Partangyangan Week di hari Selasa sada Agustus 2020 masuk pukul 10 sia 30 wib patu paota do partangyangan wik imas di wik tolu di keluarga B Silalahi Boru Lumban Tobing maringanan di Gedung Serbaguna rap mahita mandohoti partangyangan ini secara khusus ruasni wik tolu patanakon hatani debata manang PHD. Di hari Selasa sada Agustus 2020 pukul 10 WIB PHD Inahana. Hari Kamis 3 Agustus 2020 pukul 10 WIB PHD Inna Kamis. Di hari Sabtu 5 Agustus 2020 pukul 10 WIB PHD Remaja. Kegiatan PHD maringanan di Gedung Serbaguna. Maka tidakon haporseaon pinabotohon tu ruasnya KBP Mampang Prapatan. Nunga dibuka pendaftaran parguru Malua tahun ajaran 2020-2024. Tu ruas nana yang mendaftar KB peserta asa mengisi formulir dohot mamboan fotokopi surat tardidi akte lahir jala di pasahatma tu situa sektor nabe paling lambat sadarion minggu 30 Juli 2020. Do di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 pukul 12 WIB maringanan di konsistori neng patu pauta do pertemuan calon parguru Malua tahun ajaran 2020-2024 rap natoras dohot padita pesta parheheon ama di hari Minggu tanggal 22 Oktober 2020 di Patupado pesta parheheon ama di Huriaon doho tema Jahobado mual ni haluaon hobartusi di Patupado akaragam ni ulaon ganup hari Minggu parsidohot gabe hari taon
mangulahon ulaon parasi nirohaon manang diakonia. Kegiatan olahraga catur, dungi seminar hahipason dohot UMKM. Bazar panitia pesta gotilon dohot hut 40 tahun. Marpardomuan tu pesta gotilon dohot hut 40 tahun HKBP Mampang Prapatan. Di patupado pengumpulan dana marhite bazar barang bekas manang naboi dope dipake. Contohna pakaian, sepatu, tas dohot na asing. Alani di pabotohon matu hita sude ruas ni huria asa pasidot menyumbang baju, sepatu, tas nang aka barang bekas jala nalayak pake. Boy ma tahubungi anak ta Hanseba si Hombing. Paduan Suara Maranatha. Dibuka do pendaftaran Paduan Suara Maranatha HKBP Mampang Prapatan tu sude ruas. Alani di akka nama sihol marhobas marhitekur di huriata boy ma pasurat tondirina tu situa Rubensar nadeak. Partikian ni latihan ima ganup hari Rabu pukul 10 sia 1.20 sada WIB. Jala diajari pengajar na profesional. Pelian tahun. Tapasat ma pelian tahun songon tanggung jawab ta di tonga-tonga ni huria. Songon ruas na mangolu partod diota. Tapasat ma marhite situa sektor tabe. Danak na sorang. Di hari Senin tanggal 24 Juli 2020 di basa-basa tuata dosa danak boru di tonga-tonga ni keluarga Rogate Silitonga Inang Claudia Margareta Boru Silalahi, alamat Jalan Hak Bakri nomor 45 RT 4 RW 4 Pondok Bambu Duren Sawit Sian Wik Tolu hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Nah di hari Rabu tanggal 26 Juli 2020 di basa-basa tuata dosa danak boru di tonga-tonga ni keluarga Amang Hendra Maruli Tua Simbolon Inang Cornelia Misel Karangan Boru Napitupulu, alamat Jalan Pancoran Barat 7 nomor sia RT 14 RW Sada Sian Wik Tolu hipasdo danaki suak songoni nang natorasna. Ruas Namar Sahid tabuan ma di bagasan tangyakta aka ruas Namar Sahid naparjolo Inang Simarmata Nyonya Simarmata Asna Buru Simangunsong Sian Wiksada Natades Manik Sian Wik 2 Togu Catur Windu Sihite Sian sektor opat. Hatani debata pasahat madalan mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Namar ulang tahun parhalado do ruas pasahat ton selamat ulang tahun tu ruas ni huriat tan namar ulang tahun di bagasan Samminggon. Tidok hatani debata di tanganna siamun do gajang niumur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Parhepengon sona terlampir akapelian hamuliateon dot nasing naso jinaha ditiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songonima tikting ni huriatta di bagasana Samminggon tuhatama nama masu-masu. Shalom.
Tapuji matuhata marede maita sian bukwede nomor 120 ayat sada dot udutna laos tapasaha ma piliatta di bagasan las niroha. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha.
Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom madihita saluhut nama nami doho ina nami. Selamat hari Minggu. Adorang sohuja haturpuk ni jamita dihita di manugut Arion. Di ibadah tanah paduahon upatadahon majo denggan ate amanginang guarhu ima pendeta Linda Borusilaban sahaliot dopeau marjamita di son moloso sala alai ngajot-jot auro tumampangon sian zaman niya magpadita halumuan siahan inang padita Teodoro Silito nga gudang akadongan ison jadi jot-jot doi baro tuson alai marjamita holan sahaliot dope baruon dope na mangalapau ima PS Silito nga adong do iba na ison jongjong maju amang pereng jatuh pudi iya mau lihat tema dua dana dihami sada boru nunga marhasohotan tumarga silalahi sada bawa kuliah dope dalam pendidikan terakhir sonari di tingkat akhir skripsi sayang giap ma jala mangulau di HKBP Petojo pas non bulan walu tanggal 22 tolu tahun leling na ima parjolo perkenalan awal ate amangina saha matabe saluhut nasian ruas HKBP Petojo tuhamu na di Mampangon amanginang Horas hatan ni debata nanang begiota dienet maisian sada Musa bidu 20 walu ayat 10 saharo di ayat 22. Songonon madidok di sini pini si Jakob. Alai borhat doang go si Jakob sian Berseba laho tuharan. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan gabe marbornin ibana di si ay nunga mata niari. Dungi dipabuat maakabatu na di sini ni hubahen halang niuluna los modo mibana di sini. Dungi marnipi maibana di ida masa datangga na pinaguhot tutano tolhas ro di langit iya ujungna. Jadi ida ma say marnaik mi jursianiak ka suru-suruan ni debata. Jongjong digijang na anggo Jehovah. Jalanin na do audo Jehovah debatani opum si Abraham dohot debatani si Ishak ia tano pinodomamon lehonok kumatuho dohot tu pinoparmo jala sobokon orbu ni tanoon sogot torop tu pinoparmu jala akararat mahamu tuha suduton dohot tuha bicaran dohot tu utara dohot tu dangsina jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tanoon marhite-hiteho dohot pinoparmi idama saydong anakku jala ramotaku doho manang tu dia peho mangalaka jala togihonokku doho mulak tu tanoon aidang tadi nok konokku ho dajolo sahat hubain nahu perbagai itu ho baga-baga tu debata baga-baga na tu debata dungi tarsunggul masih Jakob sian namodomi jadi di dokma inganan ni Jehovah doon hape so pamoto aku jadi mabir maibanan ni nama nasokal situ tudo ingananon daktar bahen soon bagas ni debata jala baba pitu ni langit dungi hehe masih Jakob sogot manugot nai dibuat mabatu pinar halang ulunai jala dipajongjong bahen partinadaan jala diusehon miak tu gigjangna dungi dibahen magor ni ingannya ni Betel manang bagas ni debata la lus dogor ni hutai anggo nasailaw dungi marbaga-baga masih Jakob ni namdo molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahudalanion
jala dilehon diau segu-sagu si panganon dohot ulos si paruloson nokton jala marsonang-sonang au mulak ditogihon tu begas ni damang say Jehovah ma debatakku jala batu nahu bajong-jongon bahen partinadaan ima gabe bagas ni debatang jala sudena ni lehon mutuau par 10 mai tuho ima sahatna damang dohot denang nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus sada doa bang ni si Jakub di sedogar na tahe si Esau lari si Jakub lau Tuharan disuruh amanah atau bapaknya ima si Ishak warna ala bohang ala merbedai do si Jakub dohon abang na si Esau. Jadi ada persoalan sehingga dia harus lari ke Haran. Tujabuni ibotona si Ribka ima iboton martulang maibana berarti tu silaban nate. Tujabuni si Laban tulakku sendiri. Kan idokan pas doikan amang inang ayau baru silaban do dang silitonga namangalak do silitonga. Iya. Jadi ala ahado persoalan na tubuh di tonga-tonga ni keluarga. Boasa gabe mohop ate-ate ni si Esau mamereng ang ginay. Ngopian dakolan mohop. Alay molo di HKBP mampangon sejuk do ate inang amang ate. Sejuk do ilalahamu sejuk ate. Gabe tabu bagian demuna nak kinakapunguan lansia luar biasa. Tepuk tangan maju tu lansia. Luar biasa. Ngalanjut usia sa sitong na. Alay semangat nai daktar tiruakan oposo. Usuk kumajo no oposo ison. Adong do teenager. Dah dong igijang do. Wanon jam 5 to. Ate amang. Mulut teenager ya. Luar biasa. Saya mau mengatakan amang inang bahwa kalanjut usiaon di zaman nasonarion seperti ini boy marede songoni nakin baik punguan lansia HKBP Mampang dot punguan lansia HKBP Petojo itu suatu hal yang luar biasa. Apalagi marangklung HKBP Petojo tepuk tangan madio diang klung nesida. Ate amang inang kan anon bulan depan Roma hitamu setu mampangon. Asa tabereng HKBP Mampang Perapatan ngaboy be angklung. Amin. Amin. Iya, tepuk tangan sahalinay. Jadi molo HKBP Petojo on dohon angklung nai amat tanami pero do marangklung nakin. Jadi latihan do ibu ibana alay daku boto salah do manang dang guru nama sukun nanon. Alay nahu maksud bahwa nyanyian itu menjadi luar biasa. Suara indah dari angklung itu terdengar luar biasa. Bukan alanya udah mendampingi hamu amanginang nami lansia daw. Alay nahu maksud terpikir terbersit di pikiran saya tadi. Bohama molo tu Singapura hita tahun depan. Manang bulan 2 bulan na itu buana pasogit mabuan angklungon. Amin. Iya, alani luar biasa. Mau lihat ya amanginang lansia KBP Mampang, mau lihat dia KBP lansia Petojo. Jadi ahado bocir persoalan ni si Esau dohot si Jakub ima hak berkat kesulungan. Nah dibuat ni si Jakub sian abangna si Esau. Roh si Jakubon tu bapakna si Isang inna songonon. Bapa audo si Esau ngahubain songon nani dok mi hulop padaging buruakon alang mak inna tu si Ishak inna si Jakub alay nang langsung porsea si Ishak di so alanya ha songon na suara si Jakub doon memang tiki diraba merbulu-bulu alay suara ni si Jakub lang si Esau.
Alani ni nasi Isak matu ibana. Toho doho si Esau. Inna rosi Jakupon. Toho do bapa inna. Tu akan oposo unang tiruhamu si Jakupon dah. Manipu bapak nak. Audo si Esau inna hape ibana si Jakub. Alen nota bereng nak pe menipu ibana adong do hasurungan nak. Iya, jadi tohodo bapa inna si Jakub tu si Isa. Alani los dipasu-pasu si Isak ma anak nasi Jakubon pasu-pasui pasu-pasu hak kesulungan. Om manajinalo ni si Yakub sian bapaknya. Amanginang molo na jolo. Gak usah kita dulu berbicara soal orang Batak ya. Bagaimana sumpah-sumpah orang Batak juga masih sampai sekarang ini berlaku. Molo na jolo akka pasu-pasu, akka kutuk. Karena hubungan dengan Tuhan itu sangat dekat. Jalan ias dope rohani jol badak songon sonari. Itu sangat punya arti. Alani molo sahala bapa, seorang ama, seorang kepala keluarga, mamasu-masu yanakonna, tangan nai dia pehot tu ulu ni anakna, di jalo anak nai do pasu-pasui. Jala boha, karena pasu-pasu itu betul-betul keluar dari hati bapaknya, ias rohana. Gabe ditangi hot Tuhani, saut masude pasu-pasui. Tu si Jakub. Alai neng tabereng di son. Amanginang bahwa memang taringot tu hak berkat kesulungan si Esau na dibuat si Jakub. Sian bortian ni si Ribka pe nunga di baga-bagahon di batahon tu si Ribka. Didok di Kejadian Manangsada Musa 25 ayat 20 tolu didok disi dua bangsa ada di dalam kandunganmu dan dua suku bangsa akan berpencar dari dalam rahimmu. Suku bangsa yang satu akan lebih kuat dari yang lain dan anak yang tua akan menjadi hamba kepada anak yang muda. On di bortier domeda. Ngai di dok di batal songoni tu siripka di pabotohon baru muse. Di Kejadian 25 ayat 31. Di dok si Jakub tu abangna kolan alani sepiring kacang merah dijual si Esau hak kesulungannya kepada Jakub. Tiki di dok si Jakub songono tu si Esau. Juallah hak kesulunganmu. Inna si Jakub tu si Esau. Roh si Esau mengelusi songonon. Sebentar lagi aku akan mati. Apa gunanya bagiku hak kesulungan? Inna ibana. Apa gunanya bagiku hak kesulunganku? Inna ibana. Dan dihamoletehon si Esauon hak kesulungan nai. Lani dijual si Esau ma hak berkat kesulungan na tu si Jakub holan alani sepiring kacang merah. Sianok tamereng. Kenapa itu menjadi terjadi? Hak berkat kesulungan. Amanginang ibu tohamu do kacang merah tahe? Adong do dilopa lansia kacang merah no serbaguna adong ala kadang-kadang boydo di kaiton di aplikasi honon sepiring kacang merah hak kesulungan dijual adong do berana bonan non amanginang besit lansiaon pungan lansia mampang adong do daong na asing mate iya amin iya jadi kadang-kadang manusia
diha muliatehon betul-betul sian rohana dan dipikiri bagas apa yang telah dia terima begitu berharga. Salah satu contoh maun nahudo haluan nasihat debata, keselamatan yang dari Tuhan yang kita terima itu begitu berharga. Alani halua wonoma radiau romar minggu. Alaniaha huboto debata nama noppa au pajup pangau di bagas coroni debata on dohot ibana. Ala madok mauliate doau, ala di pasu-pasu doau, jala di lehon haluau tuau, marhite-hite haluaon. Napi nasahat na siad dosa dohot hamatian gabi panean mau di harajaon banua gijangi. Ada amin? Ini kadang-kadang manusia tidak sadar akan hal ini. Dan bagas dipikir. Boha amanami inalani lansia. Dan holan lansia anon muruk nasi dia tuau. Molo di halak Batak, makanan apa yang paling kita sukai? Kira-kira. Saksang do. Mula mang situa kasih regar. Adong do ibana isot sonari. Oh, mula manami situa mak, sudema akka situa, amanami do inanami. Molo sebulan hamudang mangalang saksang boha pakilalaan. Hirana boha do. Kantor rindu do kan. Aduh udah sebulan aku gak mangalang saksang. Tolonglah inang masakkanlah sama kami saksang. Kan gitu. Alani tabunai rindunai mangalang saksang. Ay nga marsada si Pina doho ita. Boto kamu do si Pina. Pinahan. Itu kan? Macay tabu daging ni si Pinawon. Jala ganuk minggu yalang doon. Alay! Tetapi apakah karena sepiring saksang? Apakah karena sepiring panggang? Gabi marjajia utus ada halak. Oke. Iho maon, kudokkon. Kujual atau kutukar dengan sesuatu yang sangat berharga. Diho amat takku. Dok, kan gak mungkin ya. Karena sepiring saksang diho amat takkon. Udok kosoni. Manang diho may natakku. Inna. Olo hamu amang ina. Tukar dengan suami atau istri orang lain mau. Alani sepiring panggang. Olo do hamu. Pasti gak mau lah. Ayar gas itu tuh do inatakku dohon amat takku nakpe aduh guardi jot mardadi alai dihalason mai ay ngai do jabar ta masing-masing adong kudo kan jadi dihamulete homai dihasonakon rohatta amang inang songonima didok si Esau tu si Jakob buat emak baru dia tidak menyadari bahwa ucapan kata-kata itu juga harus dijaga. Apa yang keluar dari kata-kata dari mulut kita setiap yang mangina memang ikon botul-botul do. Tapi kiri jo, karena dari mulut bisa keluar kutuk, tetapi sekaligus dari mulut kita juga bisa keluar berkat. Alanima, songon halak na porsia hita, sada persiajaran na macayargado, nabinain ni si Esau, nabinain ni si Jakob. Alai, dakta tiru si Jakob ngai boto hak berkat kesulungan ni si Esau. Alaya saibana do dapotan pasu-pasu. Sampai hati dia menipu bapaknya. Sampai hati dia mengambil hak kesulungan abangnya. Dan ngadong holong ni
roha. Ini juga satu pelajaran bahwa memang kita ini hidup harus dengan saling betul-betul mengasihi di tonga-tonga di keluarga. Mulut tabereng si Ishak tu si Esau doholong ni rohana. Omak na si Ribka tu si Jakub do. Jadi amang inang nami. Mula dong dope di tonga-tonga ni keluarga ta memilih-milih kasih kepada anak dang mardua holong ate. Holong bapak natuson, holong nyomak natuson daw dang boy songoni. Nah, kita ingin melihat kemudian adalah bahwa tikilari si Jakupon Tuharan. Inilah akibat dari seorang yang menipu di tengah-tengah keluarga. Gabeluja maibana menyembunyikan diri alan yang dibunuh si Esau ibana 720 kilometer ganjangna perjalanan ini. Sehingga dia harus bermalam di beberapa tempat. Sampai juga dia di suatu tempat yang bernama Lus. Di Sima di Pataridahot de Bata. Holong ni rohana tu si Jakub. Hapenian. Nina roha. Ini orang sudah menipu. Ini orang sudah sampai menyakiti hati abangnya. Dibuat hak kesulungan. Nak penga baga-baga ni debata sian bortian ate. Alai tong do hita mamereng. Buasa do songoni. Alai ima kedaulatan ni Allah. Kita nggak tahu apa yang terjadi. Tetapi yang mau kita lihat adalah dia juga capek sebagai seorang pelarian. Sahak maibana di Lus. Marnipi maibana. Songot tangga na naik tu gijang di bereng ibana. Jalamar baga-baga di bata tu ibana. Songon baga-baga ni di bata tu si Abraham opungna. Di dok marpino parimaho. Jalapino parmu. Godang na songon naik di pasir. Songon pasir di laut. Ini kan luar biasa manginang. Sehingga sebagai manusia si Jakub pasti do dipakilahan ibana. Bah Tuhan. Hapeau jolma pardosa na bulun. Pardosa na godang hutipu amokku. Jalahu rampas hak kesulungan niabakku. Hape songon ommaho Tuhan. Marasi roha doho diau. Diampuni ho dosaku na belgai Tuhan. Gabe didok maibana. Ternyata tempat ini tempat Tuhan. Ido asa didok ibana bet tempat el Tuhan. Betel tempat Tuhan. Alani perjumpangan di ibana dohot debata na parasi roha na sumurungi. Gabe bertobat maibana. Gabe sadar maibana di sudeha dosonai. Dia kapangalahon na soturei. Gabe marjanji maibana tu debata. Bahwa dia akan menjadikan tempat itu sebagai tugu untuk memuliakan Tuhan. Ini adalah rumah Tuhan. Gimana perjulu? Oh, napa dua hodoi? Na perjolo bahwa Tuhan yang dipuji oleh Abraham dan Ishak opung dohok bapakna ido debatana rodi saliling-lilingna. Napa dua hon bahwa tempat itu akan menjadi rumah Tuhan. Napa tuluhon marjanji maibana tu debata. Allah holong ni debata ngai di ibana. Jadi di dok emak 1/10 akan kuberikan dari semua yang aku terima. Hupaula mamuse tu debata 1/10 nai. Boha HKBP Mampang. Ay nga sentralisasi gaji sonaria teh. 55% tu kantor pusat. 40% di tonga-tonga nih huri. Alani asabui jongjong rumah Tuhan
dengan penuh damai sejahtera dengan sukacita HKBP Mampang ngalancar tahe janji iman munah. Amin. Basongon sorong mangalusia maksud Tuhan. Inang situa. Janji iman sepanjang tahun 2020 tahun ngalancar amang inang. Usukun majo hita. Ada orang soi majo. Molo na marhuriaon. Pasti do dia lusia amang nami do ina nami. Rajin do marminggu amang inang padita. Gak mungkin lah apalagi lanjut usia ngasenja. Senja molo jam nga mendekati beto angka 12 kan itu kan. Alai dang bui tabo dokon songonia teh. Adong do hala. Ipangido Tuhan. Tolong Tuhan ngahacit ipokku. Mangalang pe na keras dang bui be. Lutu tope. Ngabarsam dongan naga nupari. Mardalepe ikon sitio podo cucu pahopu kan itu. Alai na dialap dang ibana. No muda do yalap kan itu kadang-kadang. Hacip mah pakilalaan. Alai nanaing tabereng molo songonido marhuria karena umur karena ada sesuatu dangi. Alai rohi tatu gari jaon neng pajupang dodohot de mata maka mulia tehon salut asi dohot holong ni rohana bersyukur dan bersyukur karena itu unang tadok Tuhan au kan ngarajin marminggu pele aku pe mardaledok alani Tuhan unang maadong pergumulan di masa-masa lanjut usia Tuhan aisit tua doau mangula di porlak muda badiai alai puasa Tuhan martabak aka persoalan dung gabe situa au usuku maju amanginang situa martaba do persoalan muala ni gabe situa amanginang martamba manang dang martaba do kan alai di dongan ya sini rohani de bata do hita kan ni do mangula kan gabe tetap semangat alani di tonga-tonga di pergumulan persoalan kita harus tetap ingat bahwa Tuhan yang menciptakan kita telah begitu baik memberkati kita. Lani posdoro haku dia menginang HKBP Mampang Perapatan berjalan janji iman dengan lancar, dengan semangat lao mangalehon janji imannya kepada Tuhan dang diorombe ayadong dohala molotiki marpelean persembahan di gereja lao matu kamar mandi lao tiki pelean lao tu kamar mandi dung sangai marpelean mula mamuse di sona dong do songoni adong dang adong ate Tuhan ni mak mau songoni nggak sadar bahwa datang ke rumah Tuhan berjumpa dengan Tuhan membawa persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Di son adong hubawa Tuhan tedehojo parbue ningoluku nasotar nian sadiama argana Tuhan molo saini rajuman sude denggan basam jaloma Tuhan sailas maroham amin songon janda yang hininai janda nama buan saminai apa yang paling berharga dia berikan kepada Tuhan si Jakub pesongoni marjanji doibana Tuhan 1/10 dari yang kuterima akan kukembalikan kepadamu. Odau, ibu kadopet. Ilului mana uang paling kecil? Baru ipasahat. Dah. Molorohan nama kamu lihat tehon.
salut asi dohot holong ni rohani di bata, maka dia tarojar masian rohana. Laho mangalehon na terbaik bagi Tuhan. Sehingga rumah Tuhan tidak akan pernah berkekurangan. Meila dohita, molo sampai rumah Tuhan berkekurangan. Ada amin. Alai HKBP Mampang deng berkekurangan merlubian dohu bereng. Amin. Amanginang, taingok jo. Tiki rohita mangaratto tu Jakarta nah do si buan otta tiki. Tusuk gigi do. Aikan jo do ala lapar. Digigi-gigi mah tusuk gigion. Asa unak tarbo tu ibana lah lapar. Manang korani. Apa dulu ya di dalam koran itu? Silang segitiga. Tebak. Teka-teki silang. TTS. Oh itu. Molonga jam 12 TTS omai tiup-tiup. HP nama uas do jala male. PT ditogehun halak mangak koin na baru mamangan. Kan entah udah berapa kali surat kabar ini dibaca. TTS pun udah penuh. Alai saya tiup-tiup ma TTS on. Kalau kita ingat rohita sian huta sahat tu Jakartaon. Alai dak kuboto molona di Jakartaon di rumah sakit Karolus do tubuh hamu. Idora, ate kan? Alai molona rosian huta sering atau jok-jok do hubege holan baju napiga potong omma na ibagasan koper asing ni hepeng boy doi dihietong di sakwon baru muse gabe kondektur mak baru jual koran mak uhud marsikola kan hidup. Tapi memang tidak semua demikian. Tapi saya mau katakan, bereng ma amang inang pangaramotion ni debata tu hita saluhudna sahat tutikyo. Bereng ma pasu-pasu na tajano siya debata sahat tutikyo. Di pasu-pasu jala di ramoti debatado si Jakob. Alai memang pakorhonna sahalak na manipu adong do. 7 tahun ibana ikon mangula di jabuni padita silabani. Daung silaban tulang na do. Kan alai ala pertemuan ni ibana dohot debata di lus gabe berubah total cara pandang hati. Na jolo ibana sahalak na menipu, sahalak na dang dipikiri masa depan, sahalak na mabiar ala dikejar-kejar neng dibunuh abang na ibana, sahalak na khawatir. Tetapi sekarang dia berubah karena dia melihat Tuhan yang dipuji oleh Abraham dan Ishak adalah Tuhan yang hidup. Para si roha diampuni do ibana. Jala dijanjihon tu ibana di baga-baga debata marpino pari maho sada pasu-pasu na belga. Ditada ibana ma debata na disobba ibana na disobba Abraham sehingga dia berubah. Ikon songonido hita saluhutna ahana tabuan sian pangaraptuan di hutaan danga dong. Alai boy hita marede. Boy hita mangolu. Boy hita di pasu-pasu saluhut akapinoparta. Itu asa dong lagu dangalani hagogo oki boyau ta taidehon majo satukin sada dua iya dang alani boyau mardalan di ngoluko out unang hona di lambuki tungso boyau songono iya stop maju ate boy hoinang marpayet bajumi
marpayet-payet uli dengan ping sude ping. Gabe cerah di bereng sianon. HKBP lansia mampang. Molo soalan itu hani maparbisuhi ho. Mangalehon pasu-pasu. Songoni nang punguan lansia HKBP petojo. Boy marseragam na ijo. Molo soolo tuhani marseragam hijo amu akainang boy do. Dah. Marhahi pason. Gabidang boy rotuson molo dang hipas. Saluhut pasu-pasu. Ni debata nama cai balgado itu hita. Hal-hal yang kecil harus menjadi perhatian kita, bukan hanya hal-hal yang besar. Saluhutna adong di bagasan ngolut taong. Ikodo tahamuliatehon. Ido asa tema minggu sadarion. Allah yang menyertai dan Allah yang melindungi. Bohang. Sadar rohita, boy hita, marulang tahun. Apalagi punguan lansia maju ate, ala punguan lansia dojo kunjungan sonari. 75 tahun, 80 tahun. Ulang tahun dirayakan. Ulang tahun dirayakan umur 75, umur 70, umur 80 tahun. Alani sedoya manginang. Ala Tuhan di bata. Ala ni kota hamuliatun situ tuh doi. Tuhan mambain gelekku boy marsikola. Saha tuluat na daw. Isi do mabaheni. Habis tarat do. Kemampuan kita kah itu? Kekuatan kita kah itu? Bisa anak-anak cucuku sampai bersekolah. Saat tuhuta na dawan. Alani debata. Tuhan yang menghantarkan aku sahat tutikyon. Alay memang adong dosahit ni hita halak batakon. Nga songoni pasu-pasu pangaramotion ni debata. Tuhita alay say tabuan dosahit nasyan hutai. Nakumoto molo siyan karulu sadong dosahiti. Hotel, kosong, tel, dohot late ni roha. HP, molo sahala na dinobus ni debata yang sudah menerima anugerah keselamatan, nanung ngamajalo pasu-pasu, diampuni dosata, diramoti hita, ganu pari ganu tiki, aha maboy behita, dengki, cemburu iri hati, gari ada. Iko do pasu-pasu nantajaloon, tabagi. Gabi haboran ni pasu-pasu mahita, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, dohot di tonga-tonga ni masyarakat. Oh daw, akan oposo, molo di na oposo, say hudokon, songonon. Kalau kalian sudah bekerja, gaji pertamamu kasihlah kepada orang tuamu. Ingat, pati palimahoni hormat bukan hanya sekedar kata-kata, tetapi juga perbuatan. Asalam di pasu-pasu hamu akan au posoi, para teatehon hamu akan tua-tua muna. Songoni nang akan tua-tua. Nak pegale di pamatang, alai deng gale di partodio. Ala akan tua-tua, gabe sitirun, gabe teladan di tonga-tongan yakan oposo. Namangalehon poda. Namangalehon pasu-pasu. Naniojar ni roha. Ido asa. Molo rohita marminggu dan sekedar marminggu. Alai bohado Tuhan. Boyau pajupang dohot ho. Ala Tuhan. Hodo mual ni nasa pasu-pasu. Burjuhia dohot Tuhan tuau. Ianak komon. Ala ni sonari manginang tiok jawad dorat tahun. Rak mahita manyo adorat tabe unang adora ni hala. Adora ni hita do. Tiok majo. Dokon hamu masongono.
Tuhan mauliate madiho. Disudedengkan ibasam. Dohot asini roham. Alay dangope sude maniok adora. Dangolo au menyudahi kot bahon molo so sude maniok adorana. Tiok majo sude. Tuhan mauliate madiho. Disudiasi dohot holong ni roham. Dohot akadenggan ni basam. Amen. Iya mau lihat mak. Sahalinai mamereng jo tu habirang dohot tu siamun ber kamu. Bereng jo. Adong dobo hina marlas ni roha. Ado. Ay adong do halak. Ngai jalo pasu-pasu siya debat alay say murhing torus. Alay adong do memang bakola na soni maulhian semile. Tersenyum. Halak na di pasu-pasu, na di ramoti debata jala. Kita sadar bahwa Tuhan yang kita puji dan sembah adalah Tuhan yang hidup, bukan Tuhan yang mati. Alani ikon marlas ni roha situ tudu tokto. Unang moloholan marede, ay moluhusuk ko na not tupungan lan siya mampang. Inang, ay manang amang majo, inang nakin nga te. Akamang, lan siya hagabipe mampang. Adong do nang mambainjo rohamuna di koron. Di kor punguan lansia adong. Dang ate. Ay adong do halak molodongan na markor. He tahe ngadak tamu suara non. Gugu museon maredyaon. Tuan ni dang ro mahon. Kanido iparukilhon. Murhing mabuhin at ikimaredde. Maka orang yang betul-betul memuji Tuhan, bersyukur dangului murhing buhina moloholan alani sobaga edeni donganna manang salah donganna maredde alai di hamoliate do salunei dan gabi umut-umut alani bereng jo akapungan koron amanginang ada wajah sukacita wajah lasni roha do tarida do isian roha perbagason inner beauty innate. Alani damang dohot dainang. Nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Taha moleate humma salut asidot holong ni roham. Rohani tu hati turhani. Di pangramotonna. Dia kadenggan di basana. Songon si Jakob. Ama jalo pasu-pasu na baga. Marnipi bana molota sukun sonari puasa lewat mimpi. Ya, Tuhan banyak memakai cara untuk menyampaikan pesan dan maksudnya kepada manusia. Songon si bile yang marhite hodana do kan? Nah, si Jakob marhite minipi. Alani di bagasat tikyon di paingot hita marhite hatani di bata dan sanga beau murhing. Dan sanga beau helak tel dohot nate ni roha tua kadongakku. Dan sanga beau memikiri hal-hal yang negatif. Dan sanga beau mangasahon gogo roha dohot pikirakku. Dan ngolo beau berlaku curang. Dan ngolo beau dan perhatian. Dan ngolo beau ale Tuhan. Dan romar minggu. Dan romar kor. Dan olo beau Tuhan. Mangulahon nasudinggan alai Tuhan sian nasa na ado na dilehon hotu au na parjolo hulehon materbaik tuho Tuhan songon sada pelean na hucus di jolong marhite gogokku marhite pikirakku marhite pengetahuanku marhite materi di tonga-tonga ni keluarga na membutuhkan di tonga-tonga ni huria na membutuhkan di tonga-tonga ni masyarakat bangsa Indonesia na membutuhkan au ale Tuhan na niojar ni holokku do tuho Tuhan hu parsangapi ho marhite saluhut hadiriokku saluhut ulaokku saluhut pakobasyokku dan tarpatupa au nanggoaha molo soalani ho Tuhan na mangalehon gogo na mangalehon parbinotoan
na mangalehon saluhut pasu-pasu dia nakomon. Alani hupaulak masaluhut na itada ni hamoliateon ni rohaku. Engkau Allah yang hidup, bukan Tuhan yang mati. Tuhan yang kupuji, kumuliakan dan yang kusembah, yang karenanya sampai saat ini aku masih ada. Tuhodo Tuhan, hupasahat ngoluku, parulauku, nang persembauku. Alani pinuji pinasangat magor ni debata ama anak dotod di parbadia. Di bagasan gor ni Kristus Yesus Tuhan. Tahamuliate hon maganu pari ganu tiki bersyukur, bersyukur, bersyukur. Senantiasa selalu kepada Tuhan. Jala talehon mana terbaik. Tu debata asa marsangat magoarna nabadiai. Di tonga-tonga ni ngulut taon ganu pari, ganu tiki. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate si tuturohan nami tuhole Tuhan nami. Disalut asi dohot holong ni roham na balgay. Di leon holo tuhami haluaon. Di pasu-pasu ho jala di ramoti ho hami di ngolu namion. Alani Tuhan. Daksanga behami marlosok ni roha. Daksanga behami marungut-ungut menyesali. Segala perbuatan Tuhan adalah baik dan benar dalam rencana yang indah penuh harapan. Ia kana porsea si tutu. Tu Yesus Kristus Tuhan nami. Songon si Jakob. Di palua hodo ibana sian si Esau abangna Tuhan. Jala di jalo ibana pasu-pasu na belga si Yakob. Gabe tersadar maibana. Bertobat masih Jakob. Gabe marjaji maibana tuho oleh Tuhan di bagasan nazar ni si Jakob. Bahwa hodo Tuhan di ibana saleleng ni lelengna. Jala sudena di lehonmu tu ibana Tuhan. Sapar sapulu ikon mulak do tanda ni hamuleteon ni rohana tuho Tuhan. Jala di hajong jokon ibana do tempati. Gabe hajong jongan ni bagas joromi ali Tuhan. Sada persiajaran na arga do Tuhami yakana tinopami. Naung tinobus mo ali Jesus Tuhan nami. Naung majango asidot holong ni roham dohot godang niya kapasu-pasu. Asa hami pe Tuhan. Manobbaho. Ganu pari ganu tiki. Hodo Tuhan hubain hami di ngolu namion. Dang teknologi. Dang materi. Dang jabatan dohot huaso. Nagabe si sobaon nami. Alay hodo Tuhan si sobaon nami. Hodo na utama di hadirion nami. Suang songoni nasa na adong di ngonu namion. Nasa na adong na hujalo hami akka pasu-pasu siya komulak may tadani hamuletan las ni rohanami. Tu huriam. Tu tonga-tonga ni keluarga ng tu masyarakat. Asa Tuhan. Unang holan mangomo hami di hadirion nami. Alay Tuhan Yesus hupay ingot-ingot hami. Godang ni denggan ni basam na hujalo hami. Sahat di ngolu namion. Saharo di hasusuda ni bohal nami. Ahama Tuhan. Nanaing buanon nami tujulom na badiay. Tanda ni hamuliatan ni rohan nami. Jala di hami saluhut na asa huingot hami matoktong. Padirihon bagas joromi. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni huriam. Nang di tonga-tonga masyarakat. Dang holan bagas jorom sabi. Alay marhite-hite akka pangulaon na denggan. Marhite-hite akka tangiang. Marhite-hite na saling mangrupi. Marhite-hite dame dongot las ni roha. Na adong di tonga-tonga ngulu namion. Asa Tuhan. Marsangap magwarmo. Jala tada ni huingot tami hotoktong. Disudia kadengga ni basam. Dohot asi ni roham. Mauliate Tuhan Yesus. Ditikyope Tuhan hubuan hami mas secara khusus amang padita resot. HKBP Mampang. Amang pendeta sang hormat Banjar Nahor. Na memimpin resot HKBP Mampang.
Say pasu-pasu jala ramoti na posomon ali Tuhan. Rab dohot inang dohot salut akka ianakon nasida. Lehonom mutabba akka pasu-pasu dohot las ni roha. Terutama Tuhan tuamang padita sang hormat Banjarnahor. Di pamatang ni nasida. Di naposomia sa margogo Tuhan marbarita na uli tu sadok portibion. Nang dito nga ni huriamon. Pargogoy amang padita nami. Asi maroham Tuhan. Jalalam tu hipas na pamatang ni naposomi Tuhan. Ay dangadong nasoboy tarpatu paho. Ali Kristus Jesus Tuhan nami. Alani tu hono hubuan hami amang padita sang hormat Banjarnahor Tuhan Jesus. Asa homa na mamasu-masu mga ramoti jala mga lehon hahipason na sempurna. Kesehatan yang sempurna. Tuamang padita sang hormat Banjarnahor. Songoninang tuak kayanakon na sida. Na marsikola. Ho mga lehon hapistarat Tuhan. Ho mga lehon pasu-pasu. Gabi buhi. Aka ianakon ama namyo Tuhan doon inang nami. Buhi selesai di bagasan perkuliahan na sida. Jala sikop mabahen pasu-pasumi Tuhan. Sempurna di tonga-tonga keluarga ni naposomi. Suak songoni Tuhan di inang nami say pasu-pasu jala ramoti leo toktong hahipason gogo dohot semangat nasyakoy lao makobasi ho Tuhan di tonga-tonga ni huriam tarlumobi di tonga-tonga ni keluarga sahat tuhoma keluarga ni amang padita nami amang padita sang hormat Banjarnahor inang dohot sudi akay enakon nasida suak songoni sudi akaparhalado ni huriam Tuhan na bertugas di tonga-tonga ni huriamon. Tuhodo hupasat tami amanami inanami situa. Asa toktong marsada ni roha. Marpos ni roha. Margogo mangula dia kaulaon na. Jala ditambay ho akalas ni roha dohon pasu-pasu. Disude parhalado ni huriam. Namar makobasi di tonga-tonga ni huriamon. Alani Tuhan Yesus say tangihot tangyang nami. Di punguan lansia HKBP Mampang Perapatan. Tuhodo hupasat tami nasida amanami inanami lansia. Pargogoy Tuhan. Jala pasu-pasu akka keluarga. Rodi pinopar nasida saluhut na ganup marsada-sada. Songoni amanami inanami lansia HKBP Patojo. Tabaya kelas ni roha do pasu-pasu. Di keluarga ni amanami inanami lansia HKBP Patojo. Jala salam tu semangat na. Di bagasan hahipason nasida. Makobasi huriam HKBP Patojo nang di humaliang. Ale Tuhan Yesus saluhut ruas ni huriam na marpungu di bagasan obason. Tuhodo hupasat tami saluhut na ale amang pardenggan basa. Ramoti matuhan jala pasu-pasu. Saluhut ruas ni huriamon. Asa di bagasan las ni roha toktong. Mamuji pasangapan guarmu nebade. Jala di HKBP Mampangon huriamot Tuhan. Pakema gabe huria naboy gabe habaoran ni pasu-pasu di tonga-tonga ni humaliang. Mauliate Tuhan Yesus sahat di homahami mga sahon guard munabade Kristus Yesus Tuhan nami martang yang hami tuho jalamadok mauliate. Amin. Mari dehita huwat papungot pilihan. Amin.
Si pamuliaw say pargogol maan nurujun atakang di bana partibiwan ajari ramaniru Tuhanku si Gogoy maang sadahong sulikit rohaki nopopokon rohami bagas rohaki madiri matandimu banjoro ingananmu rohas abasamu tuau niasianmu mertua au di bahenho si tolu sadaho Sonami rohaki siring di mata patongon lakaki sandok sudi ngogongku padoh pikiraku Jongjong mahita saluhutna urupi rohaki tatangiakon mapeliata ale debata amanami na di banua gejang hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasahat hami masyan na nilihon mi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasea kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maroha nami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami
Asalam girgir hami madok mauniate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehan matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay Puna haraja pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi maruhana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasahor hon madamena tutodim. Amin. Horas madita saluhut nama namin inang namin. Dihamu amanami inanami lansia dung sidung hita marsi jalangan rap udur mahita tu ruang